ಕುಡ್ಲ ಬಣ್ಸ್ ಹಾಸ್ಟೆಲ್ ಮಲ್ಲಿಕಟ್ಟೆ ಮಾರ್ಗಡುಪುನ ಎಲೆಕ್ಟ್ರಿಕಲ್ ಪಾಯಿಂಟ್ ಸಂಸ್ಥೆಡ್ ಸಮ್ಮರ್ ಟೈಮ್ ಸೇಲ್ ಗೋಲ್ಡ್ ಲಕ್ಕಿ ಡ್ರಾ ಕೂಪನ್ ವ್ಯವಸ್ಥೆ ಮಲ್ತದಿತ್ತಂಡು ಶನಿವಾರ ಅದೃಷ್ಟ ಚೀಟಿದೆಪ್ಪುನ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮ ನಡೆತಂಡು ಬ್ಯಾಂಕ್ ಮ್ಯಾನೇಜರ್ ಪ್ರದೀಪ್ ಬಿನ್ನರಾದ ಪಾಲ್ದಿದೊಂದು ಅದೃಷ್ಟ ಚೀಟಿದೆತ್ತಿರು. ಕುಡ್ಲದ ಬಣ್ಸ್ ಹಾಸ್ಟೆಲ್ ಮಲ್ಲಿಕಟ್ಟೆ ಮಾರ್ಗದ ಎಲೆಕ್ಟ್ರಿಕಲ್ ಪಾಯಿಂಟ್ ಪನ್ಪನ ಸಂಸ್ಥೆ ತರಾವರಿ ನಮೂನೆದ ಎಲೆಕ್ಟ್ರಿಕಲ್ ಬಲ್ಬ್ ಸಾಧನಲು ಬಕ ಬೇತೆ ತರಾವರಿ ಎಲೆಕ್ಟ್ರಾನಿಕ್ ಸೊತ್ತುಲೆನ ಬೇರ ಮಲ್ತೊಂದಿತ್ತದು ಈ ಸರ್ತಿ ಸಮ್ಮರ್ ಟೈಮ್ ಸೇಲ್ ಗೋಲ್ಡ್ ಲಕ್ಕಿ ಡ್ರಾ ಕೂಪನ್ ಒದಗಾತಿತ್ತಂಡು ಮಾರ್ಚ್ 17 ಮೇ 31 ಮುಟ್ಟ ಬೇರ ಮತ್ತಿನ ಗಿರಾಕಿಲೆಗೆ ಒದಗಾಯಿನ ಅದೃಷ್ಟ ಚೀಟಿಲೆಡು ಇನಾಮನು ಅಜತದೆಪ್ಪನ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮ ಶನಿವಾರ ನಡೆತಂಡು. ಎಲೆಕ್ಟ್ರಿಕಲ್ ಪಾಯಿಂಟ್ ಅಂಗಡಿ ತಾಪನೆ ಬುಕ ಮಾರಾಟದ ವ್ಯವಸ್ಥೆಲಿನ ಬಗೆಟ್ ಸಂಸ್ಥೆಗೆ ಸಂಬಂಧಪಟ್ಟಿನಗಳು ಸುದ್ದಿ ಮಾಧ್ಯಮಲೆಗೆ ಪೊಲಬ್ಮಂತು ಕೊರಿಯರ್. ಬ್ಯಾಂಕ್ ಮ್ಯಾನೇಜರ್ ಪ್ರದೀಪ್ ಬಿನ್ನರಾದಿತ್ತದು ಅದೃಷ್ಟ ಚೀಟದಿತ್ತದು ಇನಾಮು ಗೆಂದಿನಕ್ಲಿನ ಆಜತೆರ್. ಎಲೆಕ್ಟ್ರಿಕಲ್ ಪಾಯಿಂಟ್ ಸಂಸ್ಥೆದ ವಿನೋದ್ ಸಿಕ್ವೆರ, ಪ್ರಿಸಿಲ್ಲಾ, ಸಂದೀಪ್, ಶ್ರೀಪತಿ, ವ್ಯಾಲೇರಿಯನ್ ಪಾಲ್ಪಡಿದಿದ್ದರು. First prize, that is 10 karat gold. The coupon number is 619. Now drop out. Second prize, 5 gram gold. Coupon number 1154. Mr. Latish. Am I right? Latish? Yeah, Latish, yeah. Yeah, Latish. Very big name. Inland Windsor Flat Association. Number is 128, Dr. Ganesh. 5 goes to Namma Hospital. Prize goes to Pragati Hardware. Coupon number is 341. In the history of electrical point, a household name in the entire coastal Karnataka. Electrical point was started in a small place at about 300 square feet premises at Palnir in 2000, in the year 2000, and on November 27, and it gradually developed, and today it is in its own premises with the 3-story building and about 15,000 square feet area. This scheme we thought of doing in the month of March. In the month of February we had very low business, and we used to think what to do, how to improve our business. And the inspiration came from Vijay Karnataka Deepotsava. We had that lucky draw coupon, and at that time the response from the customer was very good, and it inspired us to do this scheme. This scheme is very successful, and as per our target, I don't want to tell how many coupons are there inside, but it is as per our target, it is happened. I wish we'll do the same type or better than this in future.